Ghulâ ma'ne aparèng onèng ka sampèyan, orang yang rata-rata tidak cerdas ininya itu rata-rata lebih jujur daripada yang cerdas. Coba sampèyan, Dek. Pottrana sampèyan sè ta' patè cerdas, pas bâdâ pottrana sampèyan cè' cerdas, jujuran sè ta' patè cerdas ghânèka. Coba aku. Coba apa? Iki nonton. Coba sapèkèr-pèkèr, Guru, coba. Arè tang ana' arè ta' patè pènter, jâ'. Arè sè pertama pènter, nomor dua ta' patè pènter. Kèng coma jujuran rèya. Bâdâ, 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 bâdâ. Arè bukan isapan jempol, ya. Mon sè pènter, Guru, èpatoro'è pèssè. Adâ', èghu-ghâghu. Sè ètanya'aghi, "Dâ'emma pèssèna, Cong?" "Adhu, saporana, Pak, kènè' ngangghuy, pon." Cerdas, Guru. Sebab pon cerdas ini, kan? Cerdas ini, kan? Arè marèn èangghuy bân engko', yâ. Nih. Dhâggi' engko' mon andi' hasèl, ajhuwâl HP, bi' engko' èghântèna. Yâ, dimma jâ' terros tompes bân HP-na. Tapi mon, maaf, maaf. Tapi mon ta' pènter, ndak cerdas, ini IQ-nya ndak begitu cerdas. "Yâ, Cong, yâ, Cong, patoro'è pèssè, Cong." "Èngghi, Pak." Staples pèssèna bân bapa'na, staples. Ghân 1 juta. Terros sè dimenta, ollè satengnga taon. "Nah, iya, Pak. Uangnya ada." "Iya, Pak." "Mana?" "Ghenna' bân staples, ah." Ghenna' bân staples, ah. Apa? Ayo. Padahal ini loh sekarang yang sudah mulai jarang di tengah masyarakat. Apa? Jujur. Sampèyan mon nyarè rèng pènter, è Randu Agung nè possa'. Èbuwâ' rè possa', sampè' ta' kabuwâ'. Dhâddhi, è dhisa buwâ' nèka, èbuwâ' nèka. Sampè' ta' kabuwâ'. Mon nyarè orèng ongghuwân. Oh, insyaallah. Makè èbuwâ' dâri truk, ta' kabuwâ'. Mon nyarè rèng pènter. Kèng nyarè rèng bhendher, sakonè'. Jhâ' ngèr-ngèr, jhâ'. Bombong dâ' orèng, jhâ'. Patokan. Nah, mangkana torè, ana' ghulâ bân sampèyan dhâddhi andi' akhlak, amin. Cerdas intelektualnya, cerdas emosionalnya, cerdas spiritualnya, akhlakka cerdas, mapan, otekka cerdas, alhamdulillah, pangatako'en ka Allah jhughân cerdas. Amin, amin, ya rabbal alamin. Nèka mon sampèyan andi' nga' nèka ana', samporna, nè. Samporna. Kèng anu, kè. Ta' patè samporna, bâdâ sè sèttong pènter, kèng pèssèna ghulâ tadâ' nèka. Bâdâ nèka budhu, kèng nèka cè' cerdassan nèka. Cerdas napa nèka? Cerdas akhlak. Nèka mon èpatorè ta' tolowa. Lah dina. Yâ mon pas mapan kabbhi nèng, waya-wayan, ko'-roko'an ghulâ bân sampèyan pas dâ' tugassa. Dhâddhi kon ana' nèka kodhu bâdâ sè mèller, kan? Anapa? Malè jâgâ malem. Ghulâ andi' ghuru spiritual lambâ', almarhum Ki Haji Suyuti Mukhtar. Nèka mon orèng acabis ka Ki Suyuti, pagghun èotangè orèng. Yâ, yâ, otangè. Yâ, yâ, otangè. Orèng ta' andi' otang, ro. Oh, èotangè bân kèyaè. Dhâddhi mon acabis, yâ, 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 rè, nang-ghinang, yo, otang. Majâr bilâ sella andi'. Ta' andi' mon matè dina ta' osa majâr, èko. Mon ta' matè majâr. Yâ, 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 arè, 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 sebbhu', rè. Dan sembi, sembi, èko. Napa dhâbuna? Orèng rè, Cong, mon ta' andi' otang, Cong, ta' tangè, yâ. Yang mon andi' otang, Cong, èko. Kejjhâ' sawirid. Apa sè ta' èkawirid, Cong, èko? Ma' maso' akal. Mon orèng parpan sossa, shalawat nariyah 4444, korang. Mangghâni bâca 5000. Jadi kita jangan mengeluh ketika punya masalah. Karena bisa saja dengan masalah kita dekat dengan Allah.